So tá mé anseo le ceann do leipar ceol hain, Néillidh Mulligan ma ahar agus Phibsborough bos blog clíadó. So Dad, ábhar an píisí beag faoi ceol agus sú fásta suas. An daoine teach sa teach solar hosing a casa ceol Séamus Ennis agus a ahar agus Tommy Wreck an cultural teach i gimach na tamar fat. So hosing ceol Eastern Strad an teag Church Club Paddy Bond agus Stapleton agus Mico Connor. Bhí ochtar páiste sa chlán saver a cahar. Tháinig an ceol ó? Tháinig ceol an ahar agus bhí ahar an lánshaint agus hana ar fashion, so ó grún go grún tháinig sé. Mi adas chun a Leitrim born go chun sé chuidí don céit or a níidir truchas a chuidí agus be Leo Rowsome ag seint a grún Leo Michel trí bliain ó sin. An féidir am an ceist a chur, céim fáil na puibrí, céim fáil gur fiocht tusa na puibrí. Bhí fiocht me siad a chuirde ach mar thar a fiocht mise mar Phibsborough. Bhí sé gurí go méach Phibsborough sa clandaí agus le mise príála dosach. An Jerry McGrath years in Chinhalty. Bala an rud ceanna chéine in Arglán ceochtúna lads chun na puibí a haint sníomh sin am a bhreifór. Agus tá na puibí seo anna cheann ar fad. Bhí an set fuair methir domsa lábhreithin ó bhína Kerry in déagdíis fuair sé iad ó Séamus Ennis. Agus nuairtí Séamus Ennis tá an cáir an sár Phibsborough bhí an sár cheoltóir agus Iránaí agus bailthóir ceol freisin bhí sé taistil timpeall Connemara ar an ruthair. A bhúltas le Séamus an chuideortas an bhéileachtaí sin a rábéidir faoi an 6 duine a bhí an. Bhí me se an speisialta díobh an Phibsborough de bhí sé Séamus a haint séisteach sa teach agus dá mi sé pléile port chuma ceiste ar Séamus bhí an beidir cén chuí a chasa sé sin. Casa sé an seansor timp agus bhí me sé séadú na chuide sésin a tasmát mar seo domsa cén chuí haint. Tás leis an éir ag sésin leis an méir. Dúó ceart a chuir se seach ar chuig Muisbidí mo chéad flá ceol i chundéin cábhán, gabhí sa híine tána tusalachta. Sin má Caidreamh Ceir faoi ó Caidreamh na hain. Domsa chuig na hairna bhí sé clúil sé nídú teasna. Thugba ahar rial domsa mar á bush an gomórtas bhúil mé an chuig leis an portin. Sin bhúil mé le Felix Dorn an Zoan, Mikey, agus tréis domsa chuig na hairna a bhaint an chuig. Deicn ar lead óg seo chroí ag seint ag set omlá. Mhaolagáin tá mór le taisle domsa. Agus man leabhar faoi sin an féidir nach beidir trí léach ceol. Sin mar cé bheith ceol sin Séamus Ennis there. Sin sin seos le híú. Céir faoi trí tunes is fearla. Rá trí bhfuil methir dom. Bhfuil sé dom Mhaolagáin. Beidir chuin na Dreamwear agus fáil an clanse. Bhí ort ceocha idir blog lí agus chun de Leitrim. David ceol chun de Leitrim is David sport blog lí. Drum Shambo nó an flá. Drum Shambo céint. An raibh dit seint le urlis eile, céin urlis. Fiddle on flute. Má bhí ort cóir le a thuirt do bhuine aigen ó bhíomh an ceolde. Bhí a géisteach an nuas tábhachtú ná bheith an géisteach an cappa le ceoltóirí má. Gur ri an go dad as an córáide sin cúpla scéalta tá cluistí agam agus cúpla cí nachfuil cluistí agam. Tá roinnt tunes cuma ag dad agus tá siad sin ar fáil ar an sih ITMA bhí sem mar chomadóir na mísa siar an bhliain se chaite, so gur mí amach bhí ar fáil. Gur mí amach